we-method asikwazi usuka apha singenanto esigayidela phambili. Lilishwa ke loba sonke sibe ngala makholwa agqobhoke ugqitha amanye sashiya emotweni siyaxolisa. Sinethemba ke loba sinabavangeli nomama noBhayibheli soloko nabashumayeli abantu soloko benazo ngoba thina siphatha imisindisi siphethe ke zethu izixhobo zonke. Lilishwa ke loba singabi nazo leBhayibheli. Masifumaneni isifundo sethu ke sizinye kwincwadi kaNehemiya chapter 2 uzafunda umqolo ube munye umqolo weshumi elinesixhenxe. Ngathi ukuba ndathi kubo niyabona na ububi esikubo. iJerusalem ilungile amasango ayo athiswe ngomlilo. Yizani ke sakhe uJerusalem uKristu inkosi makasikelele ukufunda kwezilakhe ngokude kusiye phakadeni. Amen. Ndinelishwa ke lokuba ndinewari xa ndibona abantu besithalana. Ngase sisukeni apha kwangoku andilazi uba lizawuba shushu kangakanani ilanga lalapha kodwa liyavakala uba lizawuba shushu. Ngendlela endinxibe ngayo bendiziva fana kuzawubanda ngolona hlobo. Ngoku izawundithatha ixesha uba ndiyokhulula leyo skuli, ndiyokhulula ijezi, ndiyokhulula enyindo, ndikhulule nejezi nendifane ngaphandle. Kodwa yona nto ibalulekileyo uNehemiya lo uthetha la mazwi uwathetha ekufikeni kwakhe eJerusalem ephalaza umphako ebewushiye phambi kokumkani. Lelaa xesha ukumkani ebembikela udaba phambi kwesizwe. uNehemiya ufika apha abantu bale ndawo bengayiboni ingxaki ekhoyo. Uthi xa ebabiza yizani sakhe kuba indonga zeJerusalem ayibahluphanga le nto bona ngoba bahleli phakathi kwabo. Ngela xesha esuka phambi kokumkani unikwe izinto ezimbini okanye imibuzo emibini, ixesha oyawuhamba ngalo nexesha lokubuza. Impendulo yakhe kuwo wonke ezibuzo akangale ibe impendulo ezinzileyo ebasakanyekile nawo kumkani bethu, kodwa wathi ndicela nje amaphepha kuba ndingene ndiyolungisa umzi kabawo. Uthi umnika elo thuba ukumkani, wathi usesifundipha nelongena ndikwazi ukufumana imithi yokwenza udonga lwaseJerusalem. Ngokwefika apha ithi iBhayibhile ufike waphuma ngobusuku wangena kweli sango lezimvu. Uthi ufika wathubeleza walishiya esile ngoba ebengena ukwazi uqhubekeke hamba apha phakathi kwalo. Wangena wawubona umzi lona uJerusalem, wabona umonakalo
kodwa ebengena ukwazi ukulungisa yedwa kwanyanzeleka abiza amadoda. Ebekhona amadoda ke ebesekhona kweli lizwe esaziwa, ekhona amadoda anezinto kweli lizwe esaziwa, kodwa kwanyanzeleka ahlale nawo phantsi ukuze umsebenzi lo kaThixo uzoba lula, ngoba xa yenze wethu uzawuba nzima. Ithi iBhayibhile wawabiza la madoda wathi, anibesaboni na ububi obusikubo, yizani ngoko sakhe indonga zeJerusalem. Kodwa yona ndimhluphayo uNehemiya, aba bantu athetha nabo basuka bamthikilela, ngoba kudala belapha kule Jerusalem futhi besebenzele ukuba beyibona le nto, kodwa bengayiboneli into yokuba ikhona into ingxaki. Uyakwazi uhlala endaweni ke nawe ungayiboni ingxaki. Sizawusuka ke ngoku kushumayela mos. Ya, ushushu man. Ushushu. Ngondo ngena niwe lapha ndibe plain. Asane sibhendele apha. Ifa. Sizawusukane apha ke na. Inde ke kakhulu 6 meter lo. Meter abantu abayi4 to 5 aba ukungena apha. Songena apha kule khaya. Asiye main road. Ngokuba siye main road amna nama yeli. Okwesibili sizawuphazamiseka izikolo. Kula shoka my friend. Sizawungena kule ndawo endala. Njodha. Sizawuthi apho abiphele khona indlela ukuthi kuzasiqhubeka ngokwakho. Nkosi yami. Ngoba awufike endaweni funeka ube ne-target market. Solandile plan ibiyenziwe ngaba bantu bale ndawo. Wena landela le nto bathi yena. Unoba bona bebezathi masingena etheni. Angeke. Sizawungena kule ndawo emdala. Akho umuntu ungazushumayela kanamo. Akho umuntu ungazushumayela, akho umuntu ungazuthula, kodwa umpela uthetha kanti sizawusuka apha ke siteni ikhulu. Sinyamezela nento ezimbuzi. Ngemva sawucela tata ke. Nabo tata bashumayela abadala. Ke labathi nje nolanduka nomngema uyawusobajoyina nibanga apho ngasemva. Ukwenzela ndinganiphazamisi inkosi. Nibambe apho. Sizawuthi sawufika endaweni eright ke sizayisusa le mirovu. Iyo tata madodana. Zamane sibungana ke ngoku, zamane sibungana. Abantu abacula kakhulu abalapha ngemva. Sawunika ichance ababokuqala. Zamane sibungana. Asiphumzanile kuzawuzosisa. Iyakhala. Olanduka amantombi azazuma abe emva kwabanye. Athi ngapha kuko bawudinga bazanixelela. Usekude apho siyakhona. Sikhangele iwezigiyo. Ya, nobhele ilinqa lamadodana. Sizade siyophumela ke phansi. Uma ke siyaqala Nkosi.
Mandibulise kuwe Nkosi. Nale lali sikuyo. Ewe, Nkosi. Siqolise kakhulu into zikabawo. Ngoba ekuseni ngecawa. Nimamela imizimba. Sisuke senziya kanje uMCOSA. Sidhutywa lilizwi. Abantwana bakaThixo. Isamani esifaka umzi nomzana. Sikhangela indawo apha. Abantu bangiba masihamba apha. Bantu balapha eTsitsiratsitsi. Sikhangela indawo asingoba lapha kodwa sinika umthetho othi yizani sakhe ngoba ingxaki sibhaqa ububi esikubo bantwana bendlu kaThixo enameko sikuyo apha enameko sikuyo sibhaqa engcwaba uba omkhulu apha eTsitsiratsitsi egquba impunzi ngempungutya siyanicela ke nozikabawo ngema isikhaphe sinyuke lapha ngasentla likhona iholo elikulelali ilapha ngentaba esiyakulo bahlobo abahle abathandwa ilizwi siyayiqonda imeko entoba inyaniso ikaba namhlanje imamele imizimba kodwa siyanceda sithi Photographer, we need to find a place.